«Россия» телеканалда Агын тойрогой һонинууд. Үдэшын мэндэ! Студи соо Долгорма Дашинимаева. Мүнөөдэр августын 9. Энэ үдэрэй дамжуулгын шухала һонинууд тухай тобшохоноор. Нугас абшалангууд мүнөө сагта ямар байнаб? Малшадай найдал хэр бэ? Зунай һүүлшын һара гаража, хүдөөгэй зон үбһэ хуряалгын хаһада бэлдэнэ. Алдар Цыденжапов тухай зүжэг бэлдэгдэнэ. Буряад театр Россиин баатар хүбүүнэй алба гараһан газараар ябаба. Хабаадагша бүхэн һурхарбаха, барилдаха, мори урилдаха, анха түрүүшынхиеэ үнгэргэгдэхэеэ байһан «Бабжын» нааданай онсо шэнжэнүүд. Эдэ болон бэшэ һонинууд тухай мүнөө тодорхойгоор. Мүнөөдэрэй талада Агын тойрогой хонишодто харюусалгата хаһа эхи абахань. Үбэлэй хүйтэндэ малаа хоолуулха, үбһэ нөөсэлхэ хэрэг шухала. Манай зохёохы бүлэг Догойн түрүү хонишон Дүлбэ Жигжитовтэй уулзажа, ажал хэрэгүүдээрнь һонирхоо. 20-ёод жэлэй туршада Дүлбэ Жигжитов бүлөөрөө хонин ажал дээрэ ажаллажа байна. Догой үүлтэртэ ажахынгаа түрүү хонишодой нэгэн. Нэгэтэ бэшэ, түл абалгын хаһын дүнгүүдээр эрхимүүдэй тоодо ороһон. Мүнөөшье жэл хурьгадай тоо түсэбэйнгөө ёһоор абанхай. Ногоон дээрэ бултыень гаргажа, намарай эхиндэ тоолого дээрэ энэ харюусалгата хэрэгэй үрэ дүн гаража ерэхэ гээд хонишон хэлэнэ. Жэл эхинһээ яагаад лэ түрэлгүй юумэн дүүрээд лэ хуу һула ороод, нооһомнай дүүрһэн. Тиигээд бага сага намараймнай ажал эхилхэнь гээшэ ааб даа. Саашань даа үбһэ хоолоо, үжэлэйнгээ эхитэ, ну, түб табиха. Тиигээд лэ үбһэ хоолоо тэжээлээ бэлдэхэ, хурьгаа тушааха. Хүндэ шэг всё равно гээд, тасалярхада. Мүн арендный методоор ажаллахада, тем более. Мүнөө ходо хуу ябуулга ехэ үнгэлдээд лэ. Тиигээд юумэн хуу наашаа лэ даа, саг соохоно ажалаа хээд лэ байхада. Мүнөө зунай эхиндэ хүдөө талаар ногоон ехэ гандажа, ехэ хэсүү байдал тогтоо бэлэй. Харин һүүлэй үдэрнүүдэй бороо хура малшадта найдал түрүүлнэ. Таряан талмайнууд улам һайжараа һаа, сабшалангууд дээрэ ногоон үшөө һэргээ үдышэг гээд хонишод тодорхойлно. Түсэбөөрөө июлиин хуушаар сабшалангууд дээрэ гараха аад лэ үбһэшэд хүлеэн татаад байна. Техникэеэ бэлдэжэ, шэнгэн түлишын асуудалнуудые шиидхэнэ. Дүлбэ Жигжитов бууса дээрээ 400 гаран толгой нарин нооһото хонидые үсхэбэрилнэ. Жэлһээ жэлдэ хүйтэнэй үедэ хүрэхэ бүдүүн хоол бүхы арга шадалаа гаргажа бэлдэдэг. Мүнөөшье зун тэрэл зангаараа шармайхабди гээд хэлэнэ. Сэсэг Сономова, Баяр Самбуев, «Сагай хүрдэдэ». Улаан-Үдын Буряад театрай артистнар Номгон далайн флот зохёохы ажалайнгаа хэрэгээр ошоо. Тэдэ Россиин баатар Алдар Цыденжапов тухай зүжэг бэлдэнэ. 300 гаран сэрэгшэ нүхэдөө, уһан далайн онгосые өөрынгөө ами наһа хайрлангүй абарһан нютаг хүбүүнэймнай нэрэ хүн бүхэнэймнай зүрхэ сэдьхэлдэ омогорхол түрүүлдэг, хэзээдэшье мүнхэ байха. Зунай элдин сагта Буряад театрай долоон зүжэгшэд Владивосток харгалжа, хэдыхэн хоногой туршада Номгон далайн флотой морягуудай алба хараха. Тэндэхи байра байдалыень өөрын нюдөөр хаража, бэеэрээ үзэхэ зорилготой байгаа. Россиин сэрэгэй далайн флотой һайндэртэ хабаадаад, «Быстрый» эсминец дээрэ гараа. Эгээл тэрэ сэрэгэй онгосодо Россиин баатар Алдар Цыденжапов алба гараһан, һүүлшын үдэр болотороо үнэн сэхээр, шэн зоригтойгоор өөрыгөө харуулаа һэн. Алдарай баатаршалга тухай зүжэгтэ материал суглуулха талаар ажал жэл ябуулжа байнабди гэжэ найруулагша Саян Жамбалов мэдүүлнэ. Номгон далайн флот ошожо, зүжэгтэ бэлэдхэлэй түгэсхэлэй шата дүүрэхэ. Тиигээд зүжэг найруулха, наадаха нюурнуудые элирүүлхэ, түрүүшын бэлдэлгэнүүд тайзан дээрэ эхилхэ. Шэнэ зүжэгтэй танилсалга байгшанай сентябрь һарада хараалагдана. Долгорма Дашинимаева, Баира Цыдыпова, «Сагай хүрдэдэ». Будлаг нютагай дэбисхэртэ Онон хатан эжын ордоной дэргэдэ августын 19-дэ «Бабжын» наадан анха түрүүшынхиеэ үнгэргэгдэхэнь. Тэрэ дамжуулга Агын Буряадай тойрогой байгуулагдаһаар 80 жэлэй ойн баярта зорюулагдана. Бабжа Барас-баатар буряад арадта эгээ хүндэтэйгөөр һанагдадаг баатарнуудай нэгэн. Тэрэнэй нэрэтэй олон үльгэр домогууд холбоотой. Жэшээнь, манай элинсэг хулинсагууд манжын булимтарагшадһаа өөрынгөө газар дайдые Ононой эрьедэ хамгаалжа шадаһан түүхэтэй. Дайсад тээшэ Бабжа Барас-баатарай табиһан годлинууд Онон дээгүүр ниидэжэ, зорилгоёо бэелүүлжэ, буряад сэрэгшэдэй хүсэ шадал, шадабари харуулһан юм. Тэрэ газар дайда манай хизаарта ехэ Бага баатар, Сэрэг нарһан, Тогоон шулуун гээд алдаршаһан. Бабжа Барас-баатарай наадан тухай хөөрэхэ болоо һаа, энэмнай Нарсоонов Мүнхэ-Жаргал Жамбалович гэжэ заслуженный работник культуры Агинского Бурятского округа байһан. Тиигээд тэрэ хүнэй тархи сооһоо энэ бодол түрэжэ, балай тэрэ Буряад уласташ, манай тойрогтош нэгэшье хүн эрын гурба наада хээгүй байхадань, таба дахин болоһон юм. 90 ондо, 92 ондо, 94, 96, 98 ондо гээд. Тиигээд бүхы зон суглархадаа хэдэн зуун хүн, олон зон сугларжа тэндэ. Шангын һайн байһан, мориндо дааган бэлигтэй даа, барилдаандашье баһал дааган бэлигтэй. Тиигээд ехэ тэрэ урда шэлээрээ бидэ тэрэниие хээд байгаад, ехэ зон мэдэдэггүй байгаа. Мүнөө үнгэргэгдэхэеэ байһан бабжын нааданай онсо шэнжэнь гэхэдэ, нэгэ хүн бүхы гурбан мүрысөөндэ хабаадаха эрилтэтэй. Һур харбалгада, бүхэ барилдаанда, мори урилдаанда. Үбэр Байгалай хизаарта ажаһуудаг 18-һаа дээшэ наһанай, 75 килограмм хүрэтэр шэгнүүртэй бүһэтэй зон наадануудта оролсохо. Һур харбагша буряад хубсаһатай байха, 30 метр зайһаа харбаха. Бүхы барилдаашад бүргэдэй хатар гүйсэдхэхэ. Хабаадагша бүхэн шуудаг, бүһэ, өөрын засуултай байха. Барилдагшадай шүүгдэһэниинь мүрысөөнһөө гаража, илагшань удаадахи дабаанда гараха. Хурдан хүлэгүүдэй мүрысөөндэ 142 сантиметр хүрэтэр үндэртэй нютагай морёор 3200 метр зайда урилдаха. Бүхы гурбан мүрысөөнүүдтэ абаһан тоонууд хамталагдажа, дүн татагдаха, илагшад элирүүлэгдэхэ. Тиигэжэ нэгэдэхи һуури эзэлэгшэ бабжын нааданай «Абарга баатар», хоёрдохи һуури эзэлэгшэ бабжын нааданай «Арсалан», гурбадахи һуури эзэлэгшэ бабжын нааданай «Заан» гэһэн нэрэ зэргэнүүдтэ хүртэхэ. Мүнөө тэрэ сагта бабжын нааданда хабаадаха дуратай 17 хүнүүд мэдүүлгэнүүдээ үгөөд байна. Энэ тоо үшөөшье олон болохо. Нютагайнгаа гоё нюуса шэнжэ, байгаали һэргээн харуулха, зонойнгоо дунда урданай ёһо заншал һэргээн бодхоохо, тиихэдээ энэ эрын гурбан наадан гээшые, урдын сагта ямар заншалаар бүтээдэг байһан гээшэб гээшые туршажа дэлгэрүүлхэ гэжэ. Мүнөө дээрээ развитие событийного туризма гээд ябуулдаг болонхойбди, тэрэниие гүйсэдхэхэбди. Нааданай үедэ Бабжа Барас-баатарай һэеы гэр гэһэн урданай байдал харуулһан музей нээгдэхэ. Тэрэниие фермер Баяр Шабдугаров, Будаланай захиргаан болон ажаһуугшад үүсхэһэн байна. Энэ түһөө түсэб «Хүдөөгэй дэбисхэрнүүдэй тогтонишоһон хүгжэлтэ» гэжэ федеральна зорилгото программада оруулагдаха шэлэлгэ гараһан. Һайндэртэ Агын аймагай Ага тосхоной, «Новая зарягай» зохёохы бүлгэмүүд хабаадаха. Айлшадай дунда үндэһэтэнэй маягтай эрхим хубсаһан элирүүлэгдэхэ. Гадна дуратай хүн бүхэн Бабжа Барас-баатарта зорюулагдаһан шүлэгүүдые, дуунуудые дурадхаха аргатай. Ёохор хатаржа һураха. Дурасхаалта бэлэгүүд, үндэһэтэнэй эдеэ хоол байха. Бабжын нааданууд үглөөнэй 11 сагһаа эхилхэ. Долгорма Дашинимаева, Баяр Самбуев, Даша Батоев, «Сагай хүрдэдэ». Сүүгэл дасанай Майдари бурханай дүрсын рамнайлагдаһаар 10 жэлэй ойн байрай шугамаар Ехэ Хуралай һүүлээр олон зоной хабаадалгатайгаар найр наадан үнгэржэ, эрын гурбан нааданай абарганууд элирээ. Һайндэрһээ удаадахи хөөрөөн. Майдари хуралай эрын гурбан нааданай бүхэ барилдаагаар ба һур харбалгаар абарга нэрэ зэргын түлөө 72 һуршад, 90 гаран бүхэшүүл туулдаба. Сүүгэл дасанай найрта зорижо, хүршэ Буряад ороной Зэдэ нютагһаа тамиршад буугаа. Мүн лэ Хитад гүрэнэй Шэнэхээн оронһоо бууһан хоёр һуршад хабаадаа. Хубиин мүрысөөндэ бүһэтэйшүүлэй хоорондо Ага-Хангилай Болд Ринчинов түрүүлжэ шадаа. Эхэнэрнүүдэй дунда Зугаалайн Намжилма Дагбаева, наһажаал зоной хоорондо Үрөөнэйн Батадоржо Ешиев. Хабаадажа байһандаа олиггүй ехээр хүхинэб. Юундэб гэхэдэ, эндэ минии гурбан түрэһэн нагаса ламанар байһан. Тэрэ 30-аад он болотор. Тиигээд лэ, гээд нэ, хэды Сүүгэл дасанда шадалаараа л ябаха гэжэ оролдодог. Тиигээд мүнөө бүри тэрэ шүүһэн байхадаа болоно гээшэ даа, тэрэ бүрил досоо морил хүлни газарта хүрэхөө болиһон гэһэн шэнжэ. Бүхэли үдэрэй туршада урилдажа һур харбаашад 70 гаран хүн соо дүрбэн лэ эгээл мэргэнүүд элирбэ. Шэмэд-Доржо Садномов Шэнэхээн нютагай, Бадмацырен Цырендоржиев Сүүгэл дасанай жантаг, Баясхалан Цыбенжапов Агын дасанай жантаг, Ага-Хангил һууринай мэргэнүүдэй нэгэн Дугар Гармажапов гээд үдэрэй талаангаар бүхы дүй дүршэлөө гаргажа, абсолютна абаргын нэрэдэ хүртэхын түлөө харбаба. 2007 онһоо хойшо үндэһэн ёһо гуримаар харбажа, 13 жэлэй туршада дүршэлөө мүлижэ ябаһан Дугар Гармажапов түрүү һуури эзэлжэ, Сүүгэл дасанай морин эрдэни адуун ехэ шанда хүртэбэ. Первый раз в 7-м году я, однако, выиграл. Ну, сейчас тоже это повторил успех. Ну, очень рад, что выиграл. Ну, удача на моей стороне была, наверное. Энэл үедэ бүхэ барилдаагаар мүрысөөн үнгэржэ, хүсэ ехэтэй шамбайшуул эгээл шангануудаа элирүүлбэ. Урилдаанда ургажа ябаа 40 гаран эдир барилдаашад табан шэгнүүрнүүдтэ хубааржа хабаадаа. Залуу бүхэшүүлэй хоорондо абсолютна абарга нэрэ зэргын түлөө 10 хүбүүдэй дунда шалгаржа, Сагаан-Уулын Тимур Жалсанов, Могойтын Тимур Батоцыренов хоёр хибэс дээрэ тулалдаба. Хүсэ шадалынь адли байжа, ехэ һонирхолтой уулзалга үнгэрөө. Ну, я ждал кушак, ну, шуудаг. Свой коронный приём, там, чеченский. Ехэшүүлэй хоорондо барилдаан баһал ехэ һонирхолтойгоор үнгэрөө. Абсолютна абарга бүхэ нэрэ зэргэдэ түлөө хамтадаа 12 тамиршад мүрысэбэ. Эндэ Буряад оронһоо бууһан бүхэшүүл шанга тулалдажа, Могойтын аймагай эгээл шанга барилдаашадые Зориг Жамбалов, Баатар Цыренжапов гэгшэдые булин гараа. Финалда гарахын түлөө уулзалгада Баатар Бадмаев Хэжэнгын тамиршантай гаража, бар хүсөөрөө диилэжэ, ехэ шангай түлөө барилдаха эрхэдэ хүртэбэ. Финалда Сагаан-Уулын бүхэ Ушхайта һууринай бүхэ Аюр Алхаровтай хүсэ шадалаа туршалсаба. Хибэс дээрэ гарамсаараа Баатар шанга барилдаа харуулба. Победу одержал Батор Бадмаев и становится абсолютным чемпионом соревнований по бурятской борьбе. Баатарай һүүлдэ заяа одон дээрэ байжа, нютагайнгаа дасанай наадан дээрэ анха түрүүшынхиеэ абарга нэрэ зэргэдэ хүртэбэ. Бүхы тамиршаднай хуу һайн байгаа, һайн барилдаа. Тиигээд, значит, поздравляю всех с праздником. Майдар бурханаймнай ехэ найр болоо, тиигээд ехэ баяр хүргэнэб. Эрын гурбан нааданай шэмэг болохо мори урилдаагаар мүрысөөн суглай зүүн талада үнгэржэ, сугларһан зоной анхарал ехэ татаа. Хамта дээрээ табан зайда гүйгөөшэ морид урилдажа, эгээл хурданиинь элирбэ. Түрүүшын 1800 зайда жэлтэй дааганууд урилдаа. Эндэ Хара-Шэбэр ба Сагаан-Уула нютагуудай адуушад моридоо табяа. Түрүү һуурида Хара-Шэбэрэй Бальжинима Доржиевай «Фирма» гэһэн дааган бэшэнэй холо хаяжа ерэбэ. Удаань 1600 зайда хоёртой гунангууд табигдаа. Могойтын аймагай гүйгөөшэ моридтой Митхаашын һууринай Махита дээрэ Зоригто Цыденжапов шодоог урилдаба. Хара-Шэбэр нютагай адуушад һайн бэлэдхэлтэй байжа, командарм агта хүлэгөөр Бимба Доржиев түрүүлэн ерэбэ. Удаань 1800 зайе хизаалангууд гаталба. Эгээл хурданиинь баһал Хара-Шэбэрэй «Форвард» байба. Нааданда зорижо ерэһэн Олимпиин наадануудай хүлэр медальда хүртэгшэ Базар Базаргуруев «Диктатор» гүйгөөшые хатаруулжа, Сагаан-Уулын «Таганкатай» урилдаба. Моридой хүсэ шадал адли байжа, бүхэли зайгаа нэгэ жэгдэгүйжэ, һүүлшын лэ зайда «Таганка» хүлөө алдажа, «Диктатор» урагшаа гаража түрүүлбэ. Мори урилдаанай ехэ шангай түлөө табан морид урилдаа. 6000 зайда шодоогууд гүйгөөшэнгөө бүхы хүсэ шадал гаргаба. Эндэ хизаар дотор түрэһэн буряад үүлтэрэй морид хабаадаа. Хара-Шэбэрэй «Алтан шагай» дээрэ Баярта Норбосомбуев шодоог түрүү һуури эзэлжэ, Майдарип хуралай мори урилдаанай ехэ шанда хүртэбэ. «Алтан шагай» «Меркурий» на финишную прямую. Зоригто Халтар, сельское поселение Цаган-Уула. Итак, на финише «Алтан шагай». Грамота победителям, денежное вознаграждение и жеребёнок. Ура! Я четыре круга делал, два круга просто проскакал, а последние два быстро. Эхинһээн хойшо «Алтан шагаймнай» 4 километртэ гурбадахи, дүрбэдэхи болодог. Тиигээд саашаа нэмэжэ эхилэн гээ дүүрэхэ дистанциин. Тиигээд мүнөө бэлдээлжэ һайнаар. Тиигээд яһала һанаһан юумэмнай бүтөө. Иигэжэ найр наадан үргэн хэмжээндэ үнгэржэ, бүхы илагшадта тусхай шангууд барюулагдаа. Мүн түрүүшын хоёр һуури эзэлһэн тамиршадта хонин шан, абсолютна абарга нэрэ зэргэдэ хүртэгшэд дааган шангуудта хүртэбэ. Сэсэг Соломова, Даша Батоев, «Сагай хурдада». Энээгээр мүнөөдэрэй дамжуулга дүүрэбэ. Анхаржа хараһандатнай баярые хүргэнэб. «Россия» телеканалда үглөөдэр энэл сагта уулзатараа баяртай. Үглөөдэр августын 10-да Агын тойрогой дэбисхэр дээрэ үүлэтэй үдэр байха, заримдаа бороо орохо. Һалхин 3 метр хүсэтэйгээр үлеэхэ. Һүниндөө агаарай температура 13-16, үдэртөө 20-23 градус байхаар хүлеэгдэнэ. Уважаемые земляки, 13 августа в селе Топтанай проводятся юбилейные мероприятия по случаю 120-летия со дня рождения Пандита Хамбо Ламы XIX Доржи Гомбоева. В местности Аса-Шэбэр с 9 часов утра пройдёт молебен Согшод, а также праздничный концерт и состязание «Эрын гурбан наадан».